Ndi nthawi ya nkhani msabatayi, nthawi yomwe timakupatsirani zina mwa nkhani zomwe tinali nazo mkati mwa sabata. Muli ndine Chance Muzapanda. Mitu ya nkhani zathu: Bungwe la Evangelical Association lati miyezi 4 ikudzayi ikhale ya mapemphero apadera oti ngozi zomwe zikutenga miyoyo ya anthu zisapitirire. Nduna ya zokopa alendo a Vera Kantukule ati boma likhazikitsa kafukufuku pa ngozi ya ndege yomwe yaphetsa anthu 2 malo ochititsa chidwi kuNkhotakota. Bungwe la Youth and Society lati lapeza maloya oti athandize mabanja 59 pa nkhani ya malo ku Mzimba. Ndipo mzamasewero, bungwe loyendetsa mpira manja mdziko muno ati 80% ya ndalama za mpikisano wa chaka chino wa Salima Sugar National Netball League ipita ku mphoto za matimu ndi osewera. Iyo inali mitu ya nkhani. Tsopano tipatsireni nkhanizi mwatsatanetsatane. Tiyambe ndi nkhani yoti bungwe la chipembedzo la Evangelical Association of Malawi, EAM, lati miyezi 4 ikudzayi ikhale yapadera yolimbitsa mapemphero a dziko lino kuti ngozi zomwe zachotsa miyoyo ya anthu ochuluka kuchoka mu June chaka chino zisapitirire. Mlembi wamkulu wa bungweli, Mbusa Francis Mkandawire, wati bungweli ndi lokhuzidwa ndi imfa zomwe zachuluka ndipo pa ngozizo, ndipo apempha Malawi kuti agwirane manja mu mapemphero omwe adzathe pa 31 December. Mneneri wa bungwe la Asilamu, Sheikh Dinala Chabulika, wati kulephera kwa anthu kuyenda mchiyero monga momwe Mulungu amafunira kukukwiyitsa Namalenga. Imon Piringwa analemba ripotili. Patangopita tsiku limodzi anthu oposa 30 atafa pa ngozi za pansewu ku Kasungu komanso mu mzinda wa Zomba, bungwe la chipembedzo la Evangelical Association of Malawi lati ngozizi zichititse dziko lino kupempha kulowererapo kwa Mulungu. Mlembi wamkulu wa bungweli, Mbusa Francis Mkandawire, wati ngozi zafika podetsa nkhawa chaka chino, ndipo ati tsopano Amalawi atenge nawo mbali pa mapemphero apadera a miyezi 4 omwe bungwe lawo lakonza. Iwo ati mapempherowa, omwe adzathe pa 31 Disemba chaka chino, akuyenera kukhudzanso chisankho cha chaka chamawa kuti chidzakhale chabata komanso kukonza mavuto azachuma omwe akuta dziko lino. Evangelical Association of Malawi takhazikisa myezi ya mapemphero, myezi 4 kuchoka pano mpaka pa 31 December, yomwe ili myezi 4 yomwe ikubwerayi, kuti ikhale nthawi yopempherera dziko lathu, Mulungu achiritse dziko lathu kwambiri ku ngozi zopsa zomwe takumana nazo. Mneneri wa bungwe la Muslim Association of Malawi, Sheikh Dinala Chabulika, wati Mulungu sakukondwa ndi ziphuphu komanso kuponderezana komwe kuli mdziko lino, ndipo apempha Amalawi kuti achitepo kanthu kudzera m'mapemphero komanso kusintha kaganizidwe. Tiyeni tione kuti kodi tikusintha bwanji, chifukwa Mulungu mkurana. Ndipo Lachisanu matupi onse kupatula limodzi adziwika potsatira ngozi ya minibasi ku Kasungu yomwe yapha anthu 26. Matupi 16 anadziwika ndi kunyamulidwa Lachinayi ndi abale awo. Mtsogoleri wa dziko lino wapepesa mabanja omwe abale awo afa pa ngozi ya minibasi ku Kasungu. Mneneri wa boma Moses Kunkuyu wati imfa ya anthu 26 yakhuza kwambiri mtsogoleriyu, ndipo akulira limodzi ndi mabanja omwe abale awo afa pa ngoziyo. President yawakhudza kwambiri chifukwa kutayika anthu okwana 26 malo amodzi. Anthu amenewa ena anali azibambo, ana awo m'banja awo, ena azimayi m'manyumba mwawo, ena ana kapenanso azichemwali ndi azichimwene, amenenso ena mwa iwo ndi amene amathandizira mabanja awo pa zofunika za panyumba. Kutayika kwa anthu amenewa, President, chawakhudza kwambiri, ndi chifukwa chake alamula kuti mathandizo onse ofunikira apezeke kuti anthu akhoza kuyikidwa ndi ulemu wonse. Kotero malinga ndi mmene achitikira ngozi ija, kuti matupi nkovuta kuzindikirika, komabe molumikizana ndi achibale ena amene anazindikira msanga za kuchoka kwa abale awo, matupi ena azindikirika. Amene azindikirika, malinga ndi kulamulidwa kuda President, ndiye kuti zachitika zokuti makofini aperekedwe komanso mayendedwe aperekedwe ndi zina zimene zingathandizirenso kuti abale amenewa ayikidwe m'manda mwaulemu. Ndondomeko yoyeserabe kuti enawo adziwike kupitirira, koma monga maonera amene zachitikira, zomvetsa chisoni kuti matupiwo sangadziwike mophweka, pokhapokha abale ena mwina mmene tsiku likutha akhoza kuzindikira kuti m'bale wawo mwina amene anachokapo kummawa sanathe kubwerera, ndiye kuti akhoza kukhala ndi chidwi choti mwina akafunse kapena ku polisi ena. Chifukwa chakutsatira kumeneko akhoza kukhalabe ndi china chowandikana kwambiri ndi chimene angamudziwire m'bale wawo, kuti mwina akhoza kulozerapo kuti uyu ni m'bale wathu uja, koma kupanda kutero. Ndiye kuti ngozi ikhoza kukhala yosautsa kwambiri kuti abale azindikire za abale awo, ndipo kuti mwambo wina wamaliro olemekeza abalewo ndi mayina awo ukhoza kukhala wovutirapo. Nduna yoona zokopa alendo a Vera Kantukule yati boma liwonetsetsa kuti pachitike kafukufuku ozama pa chomwe chachititsa ngozi ya ndege yomwe yaphetsa anthu awiri odzaona malo ochititsa chidwi m'boma la Nkhotakota. Ndunayi yati ngoziyi ndiyodandaulitsa, koma yayamikira thandizo lomwe anthu, mabungwe aboma ndi magulu anapereka kwa nzika za Chidachi yomwe yapulumuka. Akantukule anena izi Lachitatu pocheza ndi mayiyo a Charlotte Lemstra yemwe anamugoneka mchipatala cha boma la Nkhotakota. Ine ndi wachisoni onena kuti ngozi imene yachitika, mukuzoti taluza anthu awiri, komano ndilinso sangalala kwambiri chifukwa cha chimene chachitika. Ndinali mu ward apa pamene mayankhula ndi munthu amene wapulumuka pa ngozi imeneyi, mtsikana wa ku Netherlands, akundiwuza kuti koma ineyo sindinaoneko chimwemwe komanso kuzipereka kwa anthu kumene ndakuona pa nthawi imene ife tinachita ngozi, kuti iye atapezeka kuti watuluka mu ndege muja, anthu am'midzi anabwera, asodzi anabwera kuzandithandizira kuntulusa, waona azimayi amene anamuthandizira kuti abwere kuchipatala kuno, komanso atafika kuchipatala kunoko waona amene walandiriridwira. Akunena zonena kuti akomalawi mwamanena kuti ndi warm heart of Africa, mmanena za chilungamo. Ndi kwa ineyo ndikuona ngati kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene chikuyenera kuti tikachisangalire. Ndawuzanso madokotala ndi manesi alisi amene akugwira ntchito nokuti mwagwira ntchito yotamandika. Patient acho onena kuti ine andisamala kwambiri kunoko. Mapartners athu amene timagwira nawo ntchito ifeyo kusamala zachilengedwe za Kunkhotakota Game Reserve ndi amenenso anathandizanso kwambiri kupereka za magalimoto ndi zina zotero, ngakhalenso even zogonera zimene wagonera kunoko, zakudya akumubweretsera patient wathu uyu. Koleji yosula akadaulo powerengera chuma, Malawi College of Accountancy, ayiyamikira atikamba kudutsa mlingo omwe boma lidayika pa ntchito yopereka maphunziro mofanana pakati pa amayi ndi abambo. Nduna za maphunziro Amadalitso Kambauwa Wirima polankhula pamwambo opereka madigiri kwa ophunzira 757 apa sukuluyi ku Lilongwe yati ndiokondwa kuti yakwanitsa mlingo wa 0.83 kudutsa 0.8, chomwe ndi chitsimikizo kuti kusiyana pa maphunziro pakati pa magulu awiriwa kwayamba kuchepa. Thenga ndikungowanyadira kwambiri a college imeneyi chifukwa cha ntchito yabwino imene akugwira. Lero lokha tipatsa magraduate ku dziko la Malawi komanso ku sector yathu ya maphunziro 757, komanso akugwira ntchito yotamandika a Malawi College of Accountants chifukwa nthawi imene, kuchokera nthawi imene anayambira kufikira panopa, atipereka ku dziko la Malawi magraduates opitirira 3000 chakuti. Ndiye ndi ntchito yotamandika, zinthu zikupita zimpita kutsogolo, dziko likukwera, population kapena tinene mtundu wa Malawi kukwera, sitingakhale ndi anthu, tinganene kuti anthu akukwana ophunzira kwambiri. Ndiye ndi chinthu chabwino kudzera ku maphunziro kuti tizikhalabe tikukweza maphunziro kudzera ku sukulu zakachenjede, anthu kumapeza madiploma, kumapeza ma masters degree, ma business, ma bachelors degree amene kapena aja timati ma PhD, chifukwa zimenezi zipitiriza kutukula ntchito ya maphunziro mu dziko komanso kukweza dziko. Ndinanena mu speech kunena kuti dziko silingakwere kwenikweni komanso maiko ena ndi maiko ena kuno mu region kapenanso kunja opanda maphunziro ogwirika, makamaka maphunziro akumasukulu amene apamwamba amene timati aukachenjede. Wapampando wa sukuluyi ya Joshua Chapomba wati mapulani awo ndi ofikira anthu ambiri mzigawo zonse za dziko lino. Institution tikufuna tipange double our intake in the next 2 years. Tikufuna tipange tikule kuti panopa tili ndi anthu about 3000 students, tikufuna kuti tifike 6000 ku Blantyre. Demand yathu, anthu amene akufuna kupanga ma studies ku MCA alipo ambiri than mmene alili ma class. Ndiye panopa tili ndi project yomwe tikumanga new lecture theatre komanso extra classes and expanding the current ma classes amene ali panopa. Ku Mzuzu tikusuntha campus imene timagwiritsa ntchito, tikupita campus yokuti ipanga times 3 mmene manambala amene tinali nawo ku Mzuzu. So tikukhulupirira kuti zaka 2 zikubwerazi tikhala kuti tapanga double our manambala ama students. Komanso in terms kuti mmene tikupangira perform za ndalama, tikuchita bwino kwambiri. Ifeyo ndi college yomwe imayima pa yokha, koma panopa tikupanga ma profit and boma likulithandizanso kwambiri kuti tikule maphunziro. Bungwe la MWASIP lati lapereka pafupifupi 5.8 billion kwacha ku magulu a alimi 137 ndi ena ochita malonda azokolola za ulimi 48 m'maboma 7 mchigawo chakummwera dziko lino kuyambira chaka chatha, zotumikira ulimi ndi bizinesi. Andrew Chamanza, mmodzi mwa akuluakulu a MWASIP, ati ntchitoyi. Yomwe gawo lalikulu ndi lobwezera chilengedwe, yakhala ikukumana ndi mavuto monga alimiwa kugwiritsa ntchito ndalamazi pa ntchito ina yosagwirizana ndi izi kuyambira pomwe anayikhazikitsa mu 2020. Mukuonera nkhani msabatayi pano pa Zodiak. Ine ndine Chance Muluzabanda, tikumananso posachedwa apa. Kusintha kwa nyengo kwasautsa fuko la Malawi. Alimi ambiri akusowa pogwira, koma ndi pampu ya m'manja yothiririra mbewu ya FIFAD ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulipe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothiririra mbewu ya FIFAD ndi mwayi wanu woyamba ulimi wa makono ndi mpamba wochepa. Musapite kutali, zotheka kugula pampu ya m'manja yothiririra mbewu ya FIFAD pagulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Umodzi tumuli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugwiritsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothiririra mbewu ya FIFAD kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti muziwe zambiri, imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. FIFAD, Financing Agriculture Development. Takulandiraninso, tionenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la Evangelical Association lati miyezi 4 ikudzayi ikhala ya mapemphero apadera oti ngozi zomwe zikutenga miyoyo ya anthu zisapitirire. Nduna yona zokopa alendo a Vera Kantukule yati boma likhazikitsa kafukufuku pa ngozi ya ndege yomwe yaphetsa anthu awiri odzaona malo ochititsa chidwi ku Nkhotakota. Bungwe la Youth and Society lati lapeza maloya oti athandize maanja 59 pa nkhani ya malo ku Mzimba. Ndipo mzamasewero, bungwe loyendetsa mpira wa manja mdziko muno lati 80% ya ndalama za mpikisano wa chaka chino wa Salima Sugar National Netball League ipita kumphoto za matimu ndosewera. Msonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive unatha Lolemba pomwe nthumwi zinavomereza mtsogoleri wa chipanichi Peter Mutharika kuti adzachiyimire pa chisankho cha president chaka chamawa. Nthumwizi mwa ena zasankha a Joseph Mwanamveka, Bright Msaka, Alfred Gangata ndi Japi Muhango kukhala wachiwiri kwa president wa chipanichi mzigawo zakumwera, kummawa, pakati ndi kumpoto. Chipanichi chavomerezanso malamulo ake atsopano. Kasimu Aubi anatipatsira zambiri kuchokera ku Blantyre. Msonkhano waukulu osankha adindo atsopano a chipani cha DPP watha lero ndipo zambiri zachitika, kuphatikizapo kusankha adindo makamaka atsogoleri atsopano maudindo osiyanasiyana. Mwa ena amene awasankha ndi a Alfred Gangata, amenewa ndi asankhidwa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chapakati. A Joseph Mwanamveka asankhidwa ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi ku chigawo chakummwera, ndipo a Bright Msaka awasankha kuti apitirize kukhala wachiwiri ku chigawo chakumvuma, pomwe a Japi Muhango anadutsa opanda opikisana naye ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakumpoto. Ena ngati a Mary Navicha ndi amene ali mkulu woona za amayi mchipani chimenechi, komanso a Ben Phiri ndi amene akuona ndithu nkhani ngati zokhudza za ndale mchipanichi, awasankha kutero. A Norman Chisale awasankha ngati mkulu wa chinyamata mchipani chimenechi, pomwe a Peter Mukhito awasankha ngati mlembi wamkulu wa chipani chimenechi cha DPP. Zambiri ndithu zinachitika, ndipo china chimene chinachitika nchoti nthumwi zimene zinabwera kuno zavomereza kuti chipani chimenechi chiyambe kugwiritsa ntchito malamulo atsopano. Ndipo mwa zina zomwe zili m'malamulo atsopanowa ndi zoti chipanichi chizikhala ndi wachiwiri kwa president mmodzi kuyambira mchaka cha 2029, chizikhala ndi wachiwiri kwa president mmodzi osati anayi kuyimira zigawo ngati mmene zilili pano. Komanso kupita chitsogolo akuti chipanichi chakhazikitsa ndondomeko kuti mamembala ake azipereka kandalama kena kake kamene kangathandizire kuti chipanichi chizipitirira ndi ntchito zake kuti ziziyenda bwino. Komanso akunena kuti iwowa ngati chipani aziona ndithu kuti popereka maudindo aziyang'anira mwina kodi munthuyo ndi wamkazi kapena wamamuna, komanso azionanso kuti kodi munthuyo akuchokera ku chigawo chiti. Akunena kuti zimenezi ziwathandiza kuti magulu onse a anthu kuphatikizapo achinyamata aziyimiriridwa mokwanira mchipani chimenechi. Ndiye mukuyankhula kwake pomwe amatsekera msonkhano umenewu, George Chaponda amene anali wapampando wa komiti yomwe imayendetsa msonkhano wakulu umenewu anati atumidwa ndi mtsogoleri wa chipanichi a Peter Mutharika amene sanapezeke masana ano. Potsekera apa, koma anati awatuma kuti athokoze anthu kamba kobwera, komanso alimbikitsa amene asankhidwe maudindo osiyanasiyana kuti aonesetse kuti akutumikira moyenera chipani chimenechi ndipo asachite ulesi, ndi cholinga choti chipani chimenechi chithe kubwereranso mboma mchaka cha 2025. Bungwe la Youth and Society ndi thandizo la ndalama kuchokera ku Southern Africa Litigation Center lapeza maloya kuti athandize mabanja 59 ku Lusangazi mboma ya Mzimba omwe akuona kuti chilungamo sichinachitike pomwe bungwe la Malawi Housing Corporation limatenga malo awo mchaka cha 2016. Mmodzi mwa maloya amenewa, Victor Gondwe, wati akukambirana ndi Malawi Housing Corporation pa nkhani asanayitengere kubwalo la milandu. Awaitha Gondwe komanso a Victor Tembo, omwe ndi ena mwa anthu okhuzidwa, ati pambali popatsidwa ndalama zachipukuta misonzi zochepa, sanawapatse malo ena oti asamukire. Mmodzi mwa maloya awa, Victor Gondwe aku John Tennyson Kawero and Associates, ati panalibe ndondomeko zoyenera komanso malamulo sanatsatidwe popeza mulingo wa ndalama zomwe zimayenera kuperekedwa ngati chipukuta misonzi kwa mabanja 59 pomwe bungwe la Malawi Housing Corporation limatenga malo awo mchaka cha 2016 ku Lusangazi. Agondwe ali ndi thandizo la ndalama kuchoka ku Southern Africa Litigation Center, iwo alondoleza nkhaniyi kuti mabanja 59 amenewa alandire ndalama zawo zachipukuta misonzi molingana ndi momwe malamulo amanenera. Iwo ati padakali pano achita zokambirana ndi a Malawi Housing Corporation kuti nkhaniyi ayikambirane kunja kwa khoti, koma kuti izi zikalephereka, iwo nkhaniyi ayitengerabe ku khoti. Ndimaona ngati ndi zinthu zongofuna kumvetsetsana bwinobwino, so tinalembera kalata housing, iwonso chapompano kuonesa kuti no, afuna akumane nafe ndi anthuwo kuti tikhale pasi, tikambirane, amve bwinobwino kuti madawa anthu andiotani ndiye tingayisove bwanji limodzi. Ndiye ifeyo timaona ngati tiyambe kaye zokambiranazi, zikakanika zokambiranazi, pamene tizipita ku khoti, kuti fundo zake ndizoona ngati kukhala pasi kuwunikirana bwinobwino ndizo ndizoti tikhoza kupeza chinthu chimodzi chotonse kugwirizana nacho ndikusayina agreement. Awaita Gondwe ndi a Vincent Tembo, omwe ndi ena mwa anthu okhudzidwa, ati pambali popatsidwa ndalama zochepa zachipukuta misonzi, iwo sanapatsidwenso malo woti nkukakhalako malingana momwe malamulo amanenera. Amalawi Housing anatitengera malowa kosatiganizira kuti akatiyika pati, ndipo mukudandaula kwathu tili ndi madandaulo ambirimbiri. Tikukhalabe ndithu ovutikira chifukwa sitikulima, sitikupanganso chitukuko china chilichonse, sitikuyankhidwa china chilichonse, sitikulankhulidwanso china chilichonse, kaya kuchokera kwa Malawi Housing, kaya ndi aboma kutengera mbali kuti ifeyo akutithandiza bwanji. Koma tikungokhala momangika, tikungokhala wosadziwa kuti kodi chikutichitikira ndi chani. Padakali pano woyeza zinthu, kapena kuti independent valuer pa Chingerezi, wapeza kuti pakufunika ndalama zokwana 790 miliyoni kwacha kuti mabanja 59 amenewa alandire ndalama zawo mogwirizana ndi malamulo pa mahekitala 34 amalo omwe a Malawi Housing Corporation anatenga. Bungwe la Malawi Housing Corporation sinayankhulepo kanthu pa nkhaniyi. Malo mwa Zodiak, ndine Vanani Renda. Anthu ena kumpoto mboma la Kasungu adandaula ndi kuchedwa kwa ntchito yomanga midadada ya zipinda zophunzitsira maphunziro a science mu ndondomeko ya Eagles, yomwe ati ikulepheretsa ophunzira kupeza maphunziro apamwamba. Mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya sekondari ya Kaluluma, Emmanuel Nkhata, komanso phungu aderali a Mike Bango ati mwachitsanzo ntchito yomanga zipindazi pa sukulu ya Kaluluma yomwe imayenera kutha chaka chatha sinathebe. Nowo Mkubwa anatipatsira ripoti ili. Unduna wa zamaphunziro udayambitsa ntchito ya Eagles yomwe ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku banki lalikulu pa dziko lonse, ndipo mwa zina ntchitoyi ikumanga midadada yophunziramo maphunziro a sayansi komanso malo osungira mabuku. Sukulu za sekondari zoyendera za Kaluluma, Chamakala komanso Mathandani kumpoto kwa boma la Kasungu ndi zina mwa sukulu zomwe adazika mndondomekoyi. Kampani ya Thundu yomwe ikumanga midadadayi pa sukulu ya sekondari ya Kaluluma idayamba ntchito yomanga midadadayi mwezi wa Disemba chaka cha 2022 ndipo imayenekera kumaliza mwezi wa Oktoba chaka chatha. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Kaluluma, a Emmanuel Nkhata, auza Zodiak kuti ati achiyembekezo kamba kuti ntchitoyi yayima kwa kanthawi tsopano. Ntchito iyi imafunika kuti ithe pa 5 October 2023. Anayisuntha kuti mwina apereke infrastructure yonseyi pa 31 December 2023, koma zonsezo zinalephereka. Phungu wa nyumba ya malamulo kumpoto kwa boma la Kasungu a Mike Bango apempha unduna wa zamaphunziro kuti ulowererepo msanga kuti midadadayi ayimalize nthawi yotsegulira sukulu isanakwane. Ndinokhumudwa chifukwa kuti ntchito imeneyi imayenera kutha kalekale, ndi ntchito imene ikanatithandiza ife, kutithandizira ana athu kudera kuno. Kampani ya Thundu yomwe ikumanga midadadayi yati yachedwa kumalizitsa zonse zofunikira kamba kuti zipangizo zomwe idayitanitsa kunja kwa dziko lino zachedwa. Koma mkulu wa kampaniyi a Lamek Condes alonjeza kuti pofika kumapeto kwa mwezi wa Sepitemba akhala atamaliza ntchitoyi. M'malo mwa Zodiak kuno Kasungu, ndine Nowo Nkubwi. Nkhani zamasewero, bungwe loyendetsa mpira wamanja mdziko muno lati 80% ya ndalama za mpikisano wa chaka chino wa Salima Sugar National Netball League lipita ku mphoto za matimu ndi osewera. Mlembi wamkulu wa Netball Association of Malawi Ayamikani Kauma watiuza kuti uku kukhala kukwaniritsa lonjezo limene bungweli linapereka ku kampani ya Salima Sugar kamba kuti matimu anadandaula kuti ndalama za mphoto zinali zochepa chaka chatha. Mpikisano wa chaka chino wa Salima Sugar National Netball League uyenera kuyamba Loweruka ku Lilongwe. Apanso nde pamapeto pa nkhani msabatayi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe la Evangelical Association lati miyezi This season, enjoy the best football moments with your #BFF GoTV. Get GoTV Max today to enjoy all the best football live on Supersport. GoTV, love it. 5 this.